Wow, ado cewek, ado cewek. Eh, Ret, minggu bisuak awak pai shopping se lah, Ret. Luntuak bana, Ret. Baa tu? Kama ka pai? Ka barancak, Ret? Ka plaza se lah, Nik. Ah, oke lah, Ret. Nah, tapi kini wak jalan-jalan sore nah, Ret. Nah, sambia manggaduah-gaduah urang. Adiak baju merah. Awak dah? Ndak, nan di tangah tu, ha. Uda ka batanyo ciek. Apo yo? Oh iyo, di mano di siko rumah si Pono? Tahu adiak ndak? Tahu, Nik. Eh, masa ndak tahu? Adiak kan urang siko. Adiak yang baju merah ko manis lah. Uda suko. Sia yang baju merah dek Uda di siko? Buto Uda nak? Caliak bana dulu. Oh, iyo nak. Itu Uda kan pakai kacamato, biar ganteng, biar keren. Deh, bantuak model tu, ganteng lo tu. Caliak lah tu, ha. Badan se karempeng. Ma ado urang nan nio nak, Bok? Iyo, nak. Kami se ndak nio tu, Bok. Mangai sabananyo tu, Bok? Eh, jangan menghina yo. Ambo di siko urang yang ndak kenal jo ambo. Kalian tahu ndak? Kalau di kampuang ambo tu, gadang ketek maludahan. Eh, gadang ketek yang mamuji, tahu ndak? Ndak tantu nan rancak lai doh. Karempeng samo sajo nan gapuak. Eh, antu diam. Yang ditanyo aja manjawek. Manga lo situ sibuk-sibuk. Ambo kan marayu manggaduah cewek ko. Emang situ cewek? Indak dah, setan. Ih, patut. Diak, adiak ndak buliah kasa-kasa doh, Diak. Uda kan cuma batanyo di ma rumah kawan Uda. Namonyo si Pono. Dek kebetulan adiak urang siko, Uda tanyo, Diak. Adiak jan kegeeran gitu dong. Uda tidak punya bermaksud hati untuk marayu adiak. Jan salah yo. Uda mau yo model iko, cewek Uda tigo. Bantuak iko, ceweknyo tigo lo ko. Dak picayo. Makasih Uda lah tigo cewek yang manampa Uda. Nio cewek nan kaampek manampa Da? Kamari lah Da. Bantuin, Rek. Oi Uda nan binguang, yolah bantuak si patuang, apo mukasuik Uda datang kamari? Dari tadi den pandang, cando urang dalang, jalekan bana ka bakeh den nai. Ado apo Uda kamari, Da? Oi adiak nan kamek, iyo baiduang pesek, manga kok adiak lah berang-berang sajo. Uda kan batanyo, di ma rumah si Pono, mungkin adiak lai tahu rumahnyo. Uda, Uda buliah batanyo, tapi mato jan sato pulo. Denai gadih nan lah bapunyo, usahlah denai digaduah juo. Mangko ka adiak Uda batanyo, dek hanyo adiak nampak di siko. Janlah adiak marabo-rabo, batanyo sajo apo salahnyo. Uda kalau batanyo, elok-elok se lah, Da. Biasonyo muncuang nan mangicek. Baa kok mato Uda sato lo ngijok-ngijok? Sakik mato Uda ndak? Oi Uda nan binguang, yolah bantuak si patuang, apo mukasuik Uda datang kamari? Dari tadi den pandang, cando urang dalang, jalekan bana ka bakeh den nai. Ado apo Uda kamari, Da? Oi adiak nan kamek, iyo baiduang pesek, manga kok adiak lah berang-berang sajo. Uda kan batanyo, di ma rumah si Pono, mungkin adiak lai tahu rumahnyo. Uda, Uda buliah batanyo, tapi mato jan sato pulo. Denai gadih nan lah bapunyo, usahlah denai digaduah juo. Mangko ka adiak Uda batanyo, dek hanyo adiak nampak di siko. Janlah adiak marabo-rabo, batanyo sajo apo salahnyo. Uda, Uda. Dek hanyo adiak nampak di siko, janlah adiak marabo-rabo. Batanyo sajo, apo salahnyo?